Makikita ko pa rin. Kailangan nila na yun. Sorry, pasarama po ako na. Oh, Kenjel. Mama mo alam niya. Alam niya yan, ang mama mo. Oo. Friend ko siya eh. Talaga? Oo. Mag-friends kayo sa Facebook po? Opo. Cute! Are you ready for today? Good morning, good morning. Good. There. Morning. Ayos. Yeah. Good morning. Morning po. Happy 8 months sorry, Kenjel. 8 months. na ba? Kenjel. Wow, happy 8 months, Sir Kenjel. Oh, yeah. Inaabangan nila yan. Kenjel! Yay, Kenjel.